Промышленность предприятийӗсем илсен тавар кӑларса сутнӑ калӑпӑшӗ 110% пулса тӑрать. Ҫак предприятисем тавар сутни калӑпӑшне 8,6 миллиард тенкӗлӗх сутаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Ку вӑл питӗ лайӑх кӑтарту. Ытти районсемпе танлаштарсан кун пек калӑпӑш кун чухлӗ промышленность продукци кӑларакан предприятисем сахал. Ҫавӑнпа та ҫакӑ 3000 предприяти вӑл Август фирмӑн филиалӗ Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ, аш-какай комбиначӗ тата типӗ сӗт завочӗ малалла ҫавӑн пек аталанса пырать. Малалла та вӗсем лайӑх аталанса ӗҫлесе пырсан пирӗн ӗҫ вырӑнӗ, халӑх валли ӗҫ вырӑнӗ, налуксем района килекенсем тата республикӑна калӑпӑшӗ ӳссе пырать тесе шутлатӑп. Ял хуҫалӑх енчен илсен ял хуҫалӑх предприятийӗсем аталанса пыни пур. Тӗш-тырӑ ӳстерес енчен кӑҫал кӑтартусем питӗ лайӑх пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле тыр-пул ҫапса илесси 47 700 тонна тыр-пул эпир ҫапса илме пултартӑмӑр. Ку чи республикӑра ытти районсем танлаштарсан чи пысӑк кӑтарту. Кашни гектартан 27 тулти пӗрре вуннӑмӗш центнер тыр-пул ҫапса илме пултартӑмӑр. Ку лайӑх кӑтарту тетпӗр. Ҫавӑнпа та юлашки 10 ҫулта кун пек калӑп тыр-пуҫ ҫапса илни пирӗн районта пулман. Аш-какай илессипе пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӑртак чакарчӗҫ, анчах халӑхпа пӗрле шутласан пирӗн аш-какай туса илесси 11 уйӑхпа 102% танлашать, сӗт суса илесси 110%. Сӗт суса илесси ял хуҫалӑх предприятийӗсем лайӑх хӑпартса пыраҫ темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх предприятийӗсен сӗт хӑпартни 117% танлашать. Кашни ӗнерен 4640 килограмм суса илнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 180 килограмм ытларах. Кӑтарту та лайӑх темелле. Пӗтӗмӗшле илсен пирӗн аш-какай комбиначӗ Малтикас ферминче халь вот пӗрмӗш декабрь валли унта 900 ӗне сӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле шултра выльӑх пуҫӗ 2000 ҫура ҫитрӗ. Кӑтартусем питӗ лайӑх. Вот Карл Маркс ячӗпе хисепленекен Мураты, Янгорчино ял хуҫалӑх кооперативӗсем вот сӗтпе ӗҫлесе пыма питӗ хастар ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Аш-какай туса илесси ытларах аш-какай комбиначӗ ӗҫлет. Ну, пӗлтӗр сысна пуҫӗ чакса кайнӑ пирки ҫак аш-какай туса илессипе пӑртак чакрӗ. Ҫитес ҫул шанӑҫ пур. Халь пин ҫур сысна шутне ӳстернӗ. Ҫавӑнпа килес ҫул ҫак шайран тата ытларах аш-какай туса илме шанӑҫсем пур. Ҫавӑнпа пӗрлех предприятисем аталанса пыраҫҫӗ. Эп уже анчах каларӑм, аш-какай комбиначӗ кӑҫал 300 пӑру вырнаҫмалӑх ҫӗнӗ вите туса лартрӗ. Питӗ паянхи кунпа хитре, лайӑх ӗҫлесе пыракан вите пулчӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех вот килес ҫул та Луч ял хуҫалӑх кооперативӗ, ҫавӑнпа пӗрлех аш-какай комбиначӗ тата пирӗн Кольцовка агрофирми ҫӗнӗ помещенисем хута ярасшӑн. Ну, кӑҫалхи ҫул тата каласа хӑвармалла пирӗн Победа ял хуҫалӑх кооперативӗ, Кармаск ял хуҫалӑх кооперативӗ ҫӗнӗ ҫӗнӗрен пур витесене улӑштарчӗҫ. Ремонт туса, хута ярса, ҫӗнӗрен оборудовани лартса ремонт тума пултарчӗҫ. Ял хуҫалӑх инвестицисем аталанса пыраҫҫӗ. Уйрӑмах вот ҫӗнӗ техника илес енпе, ҫӗнӗ помещени тӑвас енпе ку енпе ӗҫлеҫҫӗ. Вот уйрӑмах эп каласа хӑварасшӑн ҫамрӑк фермерсем пирӗн халь аталанса пыма пуҫларӗҫ. Фермерсен тытса тӑракан ӗне шучӗ 240 пуҫа ҫитрӗ. Вӑл нумай темелле. Вӑл пӗр вӑтам хуҫалӑхӑн ӗне шучӗ вӑл. Пирӗн вот ҫав фермерсем хушшинче пирӗн Яковлевсен фермер хуҫалӑхӗ ҫемье ҫемьере аталанса пыракан ферма программипе грант илме тивӗҫ пулчӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех тепӗр 10 фермер пирӗн ҫак юлашки виҫ ҫулсенче пуҫлакан фермер программипе грантсем илчӗҫ. Вӗсем вот аталанса пырса вот Фадеевсен фермер хуҫалӑхӗ, Лукинсен фермер хуҫалӑхӗ, Козлов фермер хуҫалӑхӗ, Сергеев фермер хуҫалӑхӗсем аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсен ӗне шучӗ камӑн 28, камӑн 80 ҫите пуҫларӗ. Йӑтӑнса анма пуҫланӑ кивӗ ҫӗрсе кайнӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа 33 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерсем пама пултартӑмӑр 70 хваттерлӗ ҫуртра. Вӑтӑрӑшӗ ҫав 70 хваттерлӗ ҫуртра, виҫҫӗшӗ 50 хваттерлӗ ҫурта вырнаҫтартӑмӑр. Вот вӗсем кӑмӑллӑ. Ку вӑл пӗрмӗш этап ҫак программӑпа. Иккӗмӗш программӑпа 39 ҫемьене пирӗн ҫитес ҫул ҫакӑн пек ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Тӑлӑх атьсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессинпе кӑҫал ҫӗнӗ ҫурт туса патӑмӑр. 30 хваттерлӗ ҫурт, 30 тӑлӑх ача ҫакӑнта хӑйсен 35-шер квадратлӑ метрлӑ хваттерсене хӑйсен ваннӑй, туалетпа, газпа ӑшӑтмалли ҫуртра кашни хӑйӗн хваттерӗнче пурӑнать. Ку лайӑх, кун пек программӑна эпир малалла тӑсатпӑр. Ҫитес ҫул вот 12 тӑлӑх ачана пирӗн уйрӑм ҫурт туса ҫулла ҫак хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Ку ҫуртне тума пуҫланӑ, ӗҫлеҫҫӗ, шанӑҫ пур, ҫулла эпир вӗсене тивӗҫтеретпӗр пуль тесе. Вӑрнар поселокӗнче 145 ача вырнаҫмалли ҫӗнӗ ача сачӗ тума пуҫланӑ. Куна Аридаль фирма выляса илчӗ. Анчах та хӑйсен вӑйӗсем ҫитмен пирки эпир хамӑр строительство организацине хутӑштарса, халь стенисене хӑпартса пӗтерсе кӑҫал хӑпартса пӗтеретпӗр. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн тӑррине витсе ҫу каҫнӑ ҫӗре ҫак ача садне хута ямалла тесе шутлатпӑр. Кунсӑр пуҫне нумай камӑн пилӗк е ытларах ача ҫемьесен программи ҫуртпа тивӗҫтерес программа та районта ӗҫлесе пырать. Кӑҫалхи ҫул вот эпир тӑватӑ ҫам пек ҫемьене ҫӗнӗрен ҫурт туса пама пултартӑмӑр. Вӑл пирӗн Калинино ял тӑрӑхӗнче Услапа ялӗнче, Мӑн Явӑш ял тӑрӑхӗнче Ҫӗньял Явӑшра, Ҫӗрпел ял тӑрӑхӗнчи Малти Тукай ялӗнче тата Кульцав ял тӑрӑхӗнче Кульцав ялӗнче. Кунсӑр пуҫне пирӗн ҫамрӑк ҫемьесем, черет тӑракансем 27 ҫемье ҫак ҫурт-йӗр илме е ҫурт-йӗр тума 27 ҫемье субсиди илме пултарчӗҫ. Вӗсене эпир парса татрӑмӑр. Вӑл енпе тата малалла та программа ӗҫлесе пырать. Промышленность предприятисем ҫитес ҫул 250 миллион таран инвестицисем ҫӗнӗрен туса пырасшӑн. Эпир уншӑн савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр. Ҫӗнӗ производствӑсем малалла йӗркелесе ярсан вӑл Вӑрнар районӗшӗн те, Вӑрнар халӑхӗшӗн лайӑх, мӗншӗн тесен района налуксем те килеҫҫӗ, ҫынсем те ӗҫлӗ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх кооперативӗсем ҫитес ҫул ҫӗнӗ выльӑх витисем те тӑвасшӑн, киввисене те юсасшӑн, куна плансем лартнӑ. Пилӗк-ултӑ хуҫалӑх ҫак ӗҫпе малалла ӗҫлесе пырасшӑн. Хӑш-пӗр ӗҫӗсене кӑҫалхи ҫул тунӑ, туса пӗтермеллисем килес ҫул валли куҫнӑ темелле ӗнтӗ. Фермер хуҫалӑхӗсем ҫавӑн пек халь кам грант илнисем пирӗн йӗркеллӗ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ун пек ӗҫлеменнисем ҫуккӑ. Малалла та ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫамрӑк ҫемьесем выльӑх-чӗрлӗхпе е тыр-пул ӳстерес енпе ӗҫлесе пыракансене эпир пулӑшса пырасшӑн. Малалла та вӗсене пулӑшса пырса, вӗсем аталанса пырса, хӑйсем патӗнче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем туса пырсан каллех ял халӑхӗ валли ӗҫ пулать тесе шутлатӑп. Пуш ҫӗрсем пирӗн паянхи куна пур-ха. Панкрута тухнӑ хуҫалӑхсем, вот икӗ хуҫалӑх, унта пирӗн кӑҫалхи ҫул ҫав пуш ҫӗрсене пирӗн пӗтерсе, унта тыр-пул ӳстерсе тупӑш илмелле. Виҫӗ фельдшер-акушер пунктне хута ямалла ҫӗннисене пӗрмӗш июль валли ӑна тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех пирӗн тата Вӑрнарти стадиона искусствӑллӑ майпа витсе ҫак строительство ӗҫӗсене пӗтерсе пурнӑҫламалла.